sakarada. Sakarkihda kaping en sapwellimatail Koht sang aio lel rahnwet. Mwowe kumwail kin kupwure pwe kumwail sakaradahn wahu en patehngete sakaradahn wahu kan me mieier sang aio lel ni menseng oh lel nan samatail audepe rahnwet. Pwehki ansou, oh mie kitail me pahn keirda patohla ni kepin salehda. Keieu me I men patohwan tiengki, ni ansou me executive en MMCM patopene temwen oh meeting oh report me sang Karau, mwomwohdiso Karau oh executive en MMCM, me ni kaunop mwomwen kiamero, mwomwohdiso ieu kiamero siluh. I patohwan kamehlele me koaros kapwaiada. Ni menseng rahnwet, Karau kelehpw pahn pwukoahki pilakar kan. Ni souwas, pakair me patohsang mwomwohdiso Karau, ehu mwomwohdiso take out ni menseng. Eri, I patohwan kamehlele me mwomwohdiso koaros kapwaiada take out ni menseng. Pil nan pakairo, nan kaidehn pakair, dahme pil koasoandi nan wia kupwuro me mwomwohdiso ieu pahn ketikihda dola 200, oh pahn ketikihda patohwan mwomwohdiso en Karau. I kamehlele me e pid pweida ong dahme koasoandi me kitail pahn ketikihda ong Karau. Rahnwet, ni souwas, kitail ketikihong ni KC. Koasoandi wet kaidehn koasoandi en Karau oh MMC me sansal nan meeting. Ahpw ih kupwuren Karau me mwomwohdiso en Karau. Mehlel irail souleng kan en kak kaunopada lepelepen peisin kei pwehn kasamwohki irail mwomwohdiso kan MMCM ong nan mwahu. Lepelepen peisin pwukat kokeikihla mwomwohdiso en Biso kepinda. Pwe irail pahn pwukoahki 2021 oh 2022. Ahpw kitail mahmahsenki nan rahn akan me pahn patohla. Dahme I pahn patohwan kapatahieng kaping, pwehki e iang tikitik nan koasoanepen samatail Protestant Hour en nan rahn sarawi kan. A I pahn patehng mehlel senior oh pakairkihong senior kan. Kumwail en nantihong kapwaiada samwail pwukoa me koasoandiong nan ehuehu rahn sarawi kan. Sansalehr me mwomwohdiso en Rowa nekier, mwomwohdiso en kepinda pil nekier, mwomwohdiso en Sapwalap nek rahnwet. Rahn sarawi kohkohdo mwomwohdiso en Karau. Irail kan me sansal nan doaropwe ieu me poatoposong iero, Wahnpoaron Silva Silvanus oh Wahnpoaron Town President. Ma Wahnpoaron Silva sohte pahn kak pwehki mie kedirepw ong kaunopadahn padahk nan radio, a Wahnpoaron Town President pahn pwukoa. Kahrehda kumwail senior kan, ngoangki oh katamankin irail me pahn ahneki padahk nan radio nan rahn sarawi me e pwukoa. Mwahngih Wahnpoaron Sipele mwein 230 nan Pohnpei. Ahpw Protestant Hour sohte kin pweiek. A ih me kahrehda MMCM tapiada. Oh I padahkihong sounkaweid en MMCM oh sounkaweid, ma lohdi teikan sohte kaunopada, MMCM nekila, MMCM pahn pil round. Pwe samatail doadoahk en padahk nan radio rahn sarawi kan en kak en pweidi. Pwehki kitail mwomwohdiso tohn samatail program en padahk nan radio, ekei pak e kin kapwurpwuriong, ekei pak e kin kak sohte, pwehki sohte kaunopada. A I men peki rehn senior kan, wahnpoaron kan me kilelehng kumwail, kitail en nantihong oh kapwaiada. Oh I pil men peki ong ni wia kupwuren Pohnpei, kitail wahnpoaron kan me pisek, kitail iang patehng wia kupwuren Pohnpei me kin koasoandi. Pwehki me kin alehda kitail kitail sohte kin kak wehwehki dahme pahn wiawi, oh dahme kin wiawi. A I men peki rehn kitail uwen foreign minister en nantihong kapwaiada me patehng koasoandi kan en Pohnpei oh koasoandi kan en MMCF. Pwe ma kitail sapwellimaniki de kitail alehki pwukoa en iang sawas ong nan samatail oh mwomwohdiso kan oh MMCF oh kin iangahki Pohnpei. Kalahngan en mwomwohdiso en Parao Sangail. Mehlel, I sohte patohwan iang me kiden kiamio pahn patohlahng kepina. Eri, kumwail loulou pwe ma koasoandi kan me mie oh pekipek kan me mie, raun en apwalih rongamwahu pahn duwehte, a MMCM pahn, de kepinda pahn kasamwo 2022. Eri ma pahn mwomwohd duwehte, kumwail pahn ketido nan mwomwohdiso en kepinda pil. Ahpw I sohte wehwehki ma dahme kitail pahn, kitail diarehr Parao pahn kak diarekda kepinda. Kumwail loulou pwe kitail kak diarekda duwehte me kitail diaraio oh pil lel rahnwet. Kalahngan en kupwur koaros, kalahngan en kupwur koaros, President, wehwehki kalahngan, kalahngan, rahnwet,